Kedźbu. Sledowacca scena pokaza wurěsk studentskeho žiwjenja zwonka Drježdžan. Dokładnu miestnosć nie możemy prawniskich przyczyn dla na tute miestnie mianować. Prosimy přiladowarju ze słabymi czułami nietko precz ladać. No chcecie, zo wasze dziecko tak kunči? Nie? Potom pušćelče je do Drježdžan. My, Serbske studentske društvo Bjarnat Kraut, chcemy wam lubi starši pokazać, jak może so studi waszego dziecka w naszej zromaności wuspiesznie radzić. Młoda serbska inteligencja bydli tu na serbskiej etaži, gdzie so każdy nowy dzień z osobitym rytualom zahaji. Po zromadnie snedani so młodzi studenci k rańszemu sportu wokoło serbskiej etaży zetkaja. Z wielkim elanom skruci serbska elita swoje ciało, przetoż wiedzia, jenoż już strowym cieleci strowy duch. Na rańszy sport sleduje apel z wuznaczom k serbskemu narody. Jana Łużyca, sławna przeczena, moi serbskich wodców kraj, moi złożnych sanuraj, świate są mi twoje hoda. Po wuspiešnym dniu na uniwersycie so studenča zetkaja, so bychu nowu nauknjenu wiedu zromadnie wospětovali a skručili. Tež wočilne deremeče so tu stara. K wieczeri sebi wszyscy zromadnie poliuku warja, tak so możja derje nasyčeni a spokojni spačić. Tak startuja nazajtra wuspani a z dobrej naladu do nowego dnia. Smy so tež niedyšich studentów prašili, jak je jim žiwienie na serbskiej etaži tyło. Hej, som woprawdźe wesoły, że som se za studii w Drježdžanach rozsudžił. Tam som se mógł tej osobie wujić, kotraż netko sym. A mimo to, gdyż nie bych na serbskiej etaži w Drježdžanach bydlił, nie by so serbska kapowa logarytmus dneska w tej zestawy namakała, kaž ona netko je. Na, šće přesvědčeni? Pušćelče vaše dziecko do Drježdžan. A myślicie na to? Drježdžany, lepsze miasto, lepsi studii.